loron di'ak ba maluk haree-na'in sira. Hamutuk fali ho ha'u, Sabina Sansa, iha semitériu Santa Cruz, postu administrativu Na'in Feton, munisípiu Dili. Atu hatete ba ita-boot sira katak fatin ida-ne'e mak fatin sai istóriku ba iha timoroan sira, ne'ebé maka akontese 12 de Novembru, tinan 1991. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba istória badak ba iha akontesimentu refere, ha'u sei lori ita-boot sira ba dada lia hamutuk ho sobrevivente ne'ebé maka partisipa iha tempu ne'ebá. Ida mak ne'e ami hamutuk. Ne'ebé joven balu halai husi Dili ba subar iha munisípiu. Husi munisípiu, ema buka iha munisípiu halai mai subar iha Dili. Iha ne'e joven sira asegura malu. Kada grupu, kada suku, subar joven sira-ne'e, fó han joven sira-ne'e, lori hahán ba malu, fó mai ba malu. I hodi bá hatete ba família sira katak keta buka nia, tanba nia agora daudaun subar iha ne'e. Entaun hatene ona, sabia família sira la buka, labele buka. Maibé ne'e mak inimigu ne'ebé mak lori lakon ona. Por ezemplu, kolegas balun maka kaer ona lori lakon ona. Entaun tenke mai fó-hatene, kolegas ne'e tenke buka tuir, bá iha Palmeira, hatete katak joven ida-ne'e agora daudaun militár lori nia paradeiru ne'ebé ita la hatene. Entaun tenke buka tuir, ba fó-hatene Palmeira, para fó naran kompletu ba Palmeira, Palmeira bele buka tuir katak joven ne'e nia paradeiru agora iha ne'ebé. Ne'ebé buat ida be ne'e. Mas agora situasaun ida agora daudaun ha'u-nia haree, ha'u-nia haree agora dehan katak juventude sira la iha unidade. Ha'u la hatene. Dala barak ha'u uluk hamutuk ho maluk 77 sira, maluk SH sira, ha'u aproxima ba sira. Ha'u dehan hanesan ne'e. Hato'o ba alin sira ne'ebé agora daudaun ne'e. Ema agora, imi hatutan fila fali imi-nia kargu de arte marsiais ka arte rituál ne'e ba sira ne'e, hanorin ba sira ne'e katak hanesan ne'e. Banati tuir, dalan ida ne'ebé mak uluk ami hamutuk ne'e. Joven sira uluk hamutuk iha pasadu ba ne'ebá ne'e, iha luta ba ukun rasik an ne'e. Ha'u sempre hakbesik ba sira, kolega sira hatete dehan, "Ipa, imi tenke fó-hatene ba alin oan sira be, SH ida-ne'e, 77 ida-ne'e. Oinsá mak tenke hatudu ezemplu ne'ebé mak uluk ita hamutuk ne'e, hato'o ba sira, haklaken ba, habelar ba sira dehan katak la'o tuir dalan ne'ebé mak uluk ami hamutuk ida-ne'e." Ami foin daudaun iha kongresu foin daudaun iha dia 6, dia 7 ne'e. Ami iha kongresu ne'e, ami diskute kona-ba estatutu i ami hili mós ami-nia estrutura foun. Iha estrutura foun ne'e, iha dia 7 ami diskute kona-ba estatutu hotu, ami tama kedas ba iha, ami hili ami-nia estrutura foun. Entaun iha estrutura foun ne'e, ami propoin iha kote hira mak bá. Iha grupu hira mak bá, maibé iha grupu hirak ne'e la konsege liu, loos la konsege liu, iha liu, maibé tanba ezijénsia husi asembleia deside katak dehan tenke reeleitu fila fali prezidente, eis-sesante prezidente señór Gregorio Saldanha, reeleitu fila fali ba iha kongresu datoluk ne'e, ho razaun katak nia mak tenke ser nafatin atu hodi haree asuntu ne'ebé mak pendente to'o agora nafatin. Por ezemplu, hanesan daudaun monumentu, ruin sira ne'ebé mak seidauk hetan, rejistus ema ne'ebé mak seidauk hetan, rekoñesimentu husi Estadu. Entaun ida-ne'e asembleia tomak husu para reeleitu fila fali señór prezidente agora sesante, señór Gregorio Saldanha, sai nu'udar eleitu fila fali ba iha kongresu datoluk nian. Ha'u-nia esperansas ba oin mak ohin hanesan ha'u hatete daudaun katak iha komite ami agora daudaun ne'e katak hatete katak dehan, uluk ami ho idade ne'ebé mak minoridade, iha momentu ne'ebá ami partisipa iha masakre, iha masakre, demonstrasaun saida de'it ami partisipa ho idade ne'ebé maka 18, 19 anos, balun 16 anos, balun 20 anos ida-ne'e. Mas agora tama ona ba iha, ami to'o ona 32 anos, agora ba Komite 12 de Novembru ne'ebé maka ezisténsia ninian to'o ona 32 anos. Entaun, ha'u husu para komite bele atu tau atensaun ba maluk sira ne'ebé, liuliu ba maluk sira ne'ebé mak ativa. Iha ami iha ne'ebá ne'e iha artigu 12, ko'alia katak dehan katak iha kritéria ba membru ne'ebé maka tama iha membru de onra no membru ativu. I membru de ativu ne'e mak ohin hatete daudaun dehan katak tenke haree sira tanba sira ne'ebé maka halo asaun ne'e, la'ós dehan sira halo asaun maibé sira organiza asaun ne'e, prepara buat sira-ne'e hotu, to'o partisipa misa, partisipa misa hotu sira konsege to'o iha rate, tiru, balun hetan mate, balun hetan torturasaun, sira-ne'e mak tama ba iha ativu. Sira mak tama ativu, entaun tenke konsidera, tenke haree didi'ak sira-ne'e. Agora sira pasiva ne'e mak hanesan daudaun sira. Dala barak kolegas balun bá misa, bá misa de'it, bá misa de'it, mas sira la hatene dehan 12 de Novembru ne'e, 12 de Novembru atu halo daudaun ne'e objetivu saida ne'e sira la hatene. I oinsá mak ema organiza hodi sai to'o iha 12 de Novembru ne'e balun la hatene ida. Entaun sira balun bá, la'o, la'o, la'o mai to'o iha dalan klaran, sira hetan militár komesa serku ona, barak ona, entaun balun ta'uk, balun halai fila. Halai fila, entaun sira-ne'e tama ba pasiva. Maibé agora daudaun ne'e ami hamutuk de'it. Agora daudaun ne'e, tanba ida-ne'e mak ha'u hatete dehan katak tenke define. Tenke define dehan tau pasiva iha nia fatin, tau ativa iha nia fatin. Para la'o karik hatene tuir, membru sira-ne'e atu bá karik tenke hatene tuir. Labele to'o bá tama to'o iha ativa nia fatin. Bá karik ha'u tenke hatene an-an dehan ha'u-nia ezisténsia ne'e to'o iha ne'e de'it, la to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e mak tenke haree buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak Komité 12 tenke haree buat sira-ne'e didi'ak. Tanba sá mak ha'u dehan ida hanesan ne'e, tanba Komité 12 de Novembru la'ós hanesan organizasaun partidus polítikus sira seluk. Ne'ebé ita presiza ra'ut ema de'it. Ema ne'e atu mai fali husi kór mutin ka kór mean ka azúl, mai ne'e ha'u foti tanba ha'u presiza ema. Presiza ema mai vota ba ha'u para ha'u hakarak kaer ukun. Lójika lae. Maibé Komité 12 de Novembru mai husi situasaun ida ne'ebé difisil. Situasaun ida ne'ebé ke la'ós hanesan ha'u hatete ohin ha'u entrevista. Dahuluk hatete dehan katak nia la'ós hanesan prezente ida, monu-tun husi lalehan mai, ita hodi bandeja, simu de'it. Simu de'it, fó de'it. Fó de'it, ó fó de'it mai dehan katak dehan, ó Timor, ó tenke ukun an, mas lae. Organizasaun Komité 12 de Novembru, la'ós organizasaun Komité 12 de Novembru. Organizasaun Komité 12 de Novembru ne'e, situasaun ne'ebé ema ne'ebé mak mai husi luta ida ne'ebé mak naruk, i enfrenta situasaun ida ne'ebé perigu. Balun mak agora mate seidauk to'o hetan, balun mak agora kanek, balun mak agora sofre hela. To'o agora sofre, balun to'o só inklui ha'u mós sei sofre hela. Kolegas barak mós sei sofre, to'o agora seidauk hetan atendimentu di'ak. Kolega barak agora daudaun ne'e balun aleija, balun mate ona. Mate antes de 12 de Novembru, depois de hotu ne'e hetan torturasaun, hetan pankadas, mate. Agora daudaun mate, 12 de Novembru agora mate daudaun, mate daudaun ida-ne'e. Tanba mai husi situasaun ida ne'ebé maka oin seluk, la hanesan mós organizasaun sira seluk. Tanba ida-ne'e maka ha'u hatete dehan katak Komité 12 de Novembru tenke tau buat ne'e iha nia fatin. Tanba ida-ne'e hodi ruin ho raan mak sosa. Ne'ebé ita hamutuk akumula iha Komité 12 de Novembru ne'e para atu hodi hadi'a situasaun sira-ne'e. Se ita la hadi'a situasaun ida-ne'e maka ruin ho raan sira-ne'ebá, sei tanis hakilar hela katak ita halo buat ida-ne'ebé mak la loos. Tanba ida-ne'e mak ba ha'u própriu ha'u hatete dehan katak ami tenke hatuur buat ida-ne'ebé loos para oinsá bian 12 nian, ó mate bian ne'ebé mak luta rai Timor ne'e para bele sente dehan kontente katak Komité 12 de Novembru inklui nasaun RDTL halo buat ida-ne'ebé loos atu nune'e bele fó kontente ba matebian sira ne'ebé mak mate ona to'o agora ita seidauk hetan ruin, sira-nia isin la klekar mai mai seidauk hetan. Tanba agora daudaun ne'e ruin ho raan sira ne'ebé mak, ruin ho ne'ebé mak klekar to'o agora ne'e ita seidauk hetan. Ita seidauk hetan ida, tanba ida-ne'e mak husu para atu bele halo buat ida ne'ebé di'ak ba hatuur ba rai be nasaun RDTL, nasaun independente ida-ne'e para ita bele moris hakmatek, moris la iha problema, moris la iha situasaun ida ne'ebé ke hanesan nasaun ida ne'ebé livre husi konflitu. Ha'u-nia mensajen ohin ha'u hatete tiha ona iha entrevista kolega sira balun ohin entrevista mai ha'u hatete dehan katak dehan ha'u-nia mensajen ba joven sira. Joven sira, liu joven agora sira-ne'e. Joven sira ne'ebé maka foin-sa'e daudaun ida ne'ebé maka kria organizasaun oioin iha Timor-Leste, eh? Separasaun malu, hatete ida-ne'e hatete ba, ha'u husu mensajen ba sira, para ho ida-ne'e, ha'u presiza sira-nia unidade, tanba Timor-Leste presiza sira, sira mak nu'udar ai-riin importante ba nasaun ida-ne'e. Ne'ebé tanba sira joven, nasaun ida-ne'e presiza sira, atu hamutuk hodi hadi'a, atu bele dezenvolve Timor-Leste ne'e. Sai Timor-Leste ne'ebé furak ba hanesan mundu, hanesan nasaun seluk, hanesan nasaun seluk. Tanba ita tama ona tinan hira, ita-nia nasaun mak ne'e, ita moris iha konflitu nia laran de'it. Ba ami joven sira uluk ami triste. Ami triste tanba sira. La podia ita sira fó vida ba iha Timor nia ukun-an, ikus mai Timor-Leste, la'ós joven sira la hadomi malu, la haree malu, oho malu, tun sa'e hanesan ne'e de'it. Entaun ba ha'u mensajen nian ikus ba ana-alin joven sira hotu, ha'u hodi ha'u-nia hakarak ha'u-nia an ba ana-alin joven sira hotu, dehan katak para ho violénsia, mai ita hamutuk hodi rai Timor-Leste, dezenvolve rai Timor-Leste ba futuru. Di'ak liu ba oin. Oke, obrigadu. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Ha'u-nia partisipasaun iha ita-nia luta, hanesan, por ezemplu, iha 12 de novembru, iha momentu ne'e, ami juventude, iha tempu ne'ebá, ami sempre ko'alia ba malu, hanesan ko'alia dehan la gosta inimigu, hanesan Indonézia ne'ebé mai okupa ita-nia rain. Ami sempre ko'alia ba malu hanesan ne'e. Depois, iha kona-ba 12 novembru ne'e, ida-ne'e hahú husi kolega Sebastião Gomes mate ne'e. Entaun, iha ne'ebá ne'e komesa hanesan komesa nasana juventude sira, komesa hotu-hotu komesa hanoin dehan, entaun, Indonézia mai iha ne'e, sira ko'alia ba iha rai-liur, sira-nia ministru estranjeiru ba ko'alia iha ONU ne'ebá, sira dehan iha Timor ne'e, buat hotu di'ak hela, povu la'o di'ak, mas na realidade akontese masakre hanesan torturasaun, hanesan buat barak mak akontese iha ne'e. To'o iha akontesimentu ida 28 de outubro, kolega Sebastião Gomes mate ne'e. Entaun iha ne'ebá loke ona joven sira-nia matan, juventude sira-nia matan. Sira memang Indonézia nasá duni. Sira halo duni nasá mai ita. Entaun akontese dia 28 novembru iha Motael ne'e, fanun juventude sira para oinsá ita bele hamutuk fali para atu nasá. Ne'e mak liuhusi be organizasaun sira-ne'e, iha momentu iha nasá ne'e, entaun joven sira ko'alia ba malu, entaun mak to'o ikus mosu 12 de novembru. Iha ne'ebá joven mate barak mak lakon nia vida iha tempu ne'ebá. Númeru hanesan ita-boot sira hakarak hatene loloos númeru ne'e hira ne'e iha Komité 12 de Novembru ne'ebá, iha ne'ebá eskrita, iha ne'ebá klaru. Ita-boot sira bele bá hatene iha ne'ebá númeru hira, hira mak lakon, hira maka, por ezemplu, kanek, dadur ne'e hira, iha ne'ebá ne'e klaru, iha ne'ebá 12 de Novembru. Sin, iha tempu ne'ebá, ha'u hetan sona ida iha ulun, iha ne'e. Depois sira lori kastete ne'e baku, ha'u iha ulun. Depois, komu ami momentu sira, ha'u la konsege halai sai husi rate. Entaun, komu sira bá iha ne'ebá, sira haree dehan ema ne'ebé kanek presiza halo tratamentu. Entaun sira lori ami bá iha Wira Husada. Sira lori ami bá iha Painosu de kotuk ne'e. Entaun sira fahe tiha. Ida ne'ebé mak kanek bá iha Wira Husada, ida ne'ebé mak di'ak ne'e, entaun sira lori bá iha, diretamente bá iha Porvir. Entaun, iha momentu ami, sira lori ami bá iha Wira Husada ne'e. Ha'u sa'e iha hinu ne'e, ho kolega sira lubuk ida. Ha'u sa'e, hetan de'it maka kolega naran biasa sira bolu dehan Zé Kodok. Ida-ne'e mak to'os tiha ona iha hinu laran ne'e. Depois sira lori ami bá iha nasá, iha ne'ebá, iha duty dalan ne'e mak sira lori, sira koreña ami lori kilat. Husi dalan ne'e komesa sira sana iha be, saida, atu tama ona ba vírus shada nian ne'e, ida-ne'e mak sira komu ida-ne'e la iha ema atu haree ka lae, komu nasaun, entaun ida-ne'e mak sira furada ami. Sira lori kilat ko'alia, to'o ha'u-nia oin ne'e, ha'u fila mós ha'u-nia família sira la koñese tanba ha'u-nia oin sira ne'e aat. Sin, halo komparasaun tempu ami-nian iha ne'ebá ho joven sira ikus ne'e, diferensa ne'e iha unidade. Iha tempu ami-nian ne'ebá, ha'u bele hatete unidade entre joven ne'e di'ak tebetebes, metin tebetebes. Tane malu, sempre ajuda malu. Ha'u fó ezemplu de'it iha tempu ne'ebá. Hanesan, por ezemplu, ha'u iha momentu ha'u eskola iha ema nia rain ne'ebá. Iha metan oan ida mak liu iha ne'ebá, ami dehan la koñese maibé ami husu dehan nia timoroan, entaun ami sempre bolu nia dehan bá tiha ami-nia kos lai. Ida-ne'e signifika katak ita-nia interese ba malu ne'e, ita-nia domin ba malu ne'e, boot tebetebes. Ita, agora, ikus ne'e, joven sira-ne'e, sira, ha'u labele ko'alia dehan nasaun, maibé iha buat barak mak kahur iha ne'ebá, entaun halo sira-nia unidade ne'e la hanesan, ha'u haree la hanesan tempu iha ami-nian ne'ebá. Diferente tebetebes. Ha'u-nia mensajen ba, liuliu ba juventude sira. Iha tempu ida agora ne'e, tempu ida ke nakloke tebetebes ba juventude sira-ne'e, atu dezenvolve sira-nia an. Liuliu iha área edukasaun. Tanba iha tempu ami-nian ne'ebá ne'e, hanesan iha área edukasaun ne'e, bolsa de estudu ne'e mínimu tebetebes. Depois ho buat barak ke limita tebetebes tempu iha ne'ebá para ami bele nasaun dezenvolve ami-nia an. Altura ne'ebá, iha 12, iha novembru. Altura ne'ebá ha'u hanesan joven ida. Joven ida ne'ebé ke ativista iha partisipasaun sira hanesan kona-ba atu enkontru. Maibé, ha'u atu dehan de'it katak antes ha'u atu tama liu ba iha partisipasaun 12 novembru, em primeiru ha'u la'o ho na'i-lulik sira. Ha'u la'o liu ho Amu Domingos, no Amu Rafael, husi ne'ebá, katak ha'u bele dehan katak ha'u-nia an ne'e ha'u envolve ona iha vida polítika. Maske buat ki'ik dala ruma hanesan buat kontribuisaun ki'ikoan sira-ne'e, ida-ne'e maka ami hanesan la'o hamutuk ho na'i-lulik sira, ami aprende kona-ba buat sira hanesan ne'e. Husi ne'ebá depois, hanesan joven, prontu, ita mós haree hela altura ne'ebá ita-nia situasaun ida ke hanesan ne'e, depois ema hotu hakarak atu ita ne'e livre husi ema seluk ninia, sa atu ukun ita ne'e, ita hakarak dehan ita mós hakarak atu sente ukun an. Entaun, altura ne'ebá ne'e joven barak tebes maka hakarak atu Timor ne'e bele ukun rasik an. Maibé ikus mai, ninia objetivu ne'e, ita hetan duni. Maibé hanesan joven iha altura ne'ebá prontu. Ha'u an rasik, ami altura ne'ebá, ami hela iha Surikmas. Ami hela Surikmas, depois ami joven sira iha ne'ebá ne'e, ami ne'e hanesan, ami kompaktu tebes, ami hamutuk. Ami hamutuk, nune'e, mezmu ke iha situasaun ne'ebé difisil, tanba uluk ne'ebá ne'e, ita nunka, ita la sente hakmatek, eh? Ita la sente hakmatek, ita la sente hakmatek, tanba iha bebé, iha buat ida intimidasaun ne'e, sempre iha, tanba altura ne'ebá ne'e, ita hatene katak bapa sira forma be grupu ne'e oioin, iha grupu hanesan Mauhu, ita bolu dehan Mauhu, hanesan dehan, sira uza ita-nia ema, sai hanesan hanesan sá, intelijen ba sira. Entaun, husi ne'e dala ruma, husi fali ita-nia maluk Timor sira be bolu dehan mahon ne'e, maka ita sente dehan ida-ne'e rigorozu tebes. Tanba husi sira maka lori, dala ruma lori fali informasaun ba hato'o iha bapa sira, katak nune'e, nune'e. Entaun, mezmu ke ami joven sira buka malu, ami dala ruma kontribui ami-nia ideia, maske ami buka fatin ne'ebé seguru, ami buka fatin ne'ebé seguru, ami enkontru, atu nune'e, ami hakarak atu livre husi ema seluk ninia, sá, ema sira be dala ruma mai hafuu buat sira-ne'e. Ne'e, entaun atu hakarak livre husi ema sira-ne'e ne'e, ami tende hanesan servisu hamutuk, eh? Dala ruma, hanesan, na'in hira mak tuur iha uma laran ne'e ko'alia, balun iha liur, para hanesan haree sá situasaun. Entaun, iha 12 Novembru, atu akontese ida-ne'e, hanesan dia 11, dia 10, dia 11, ne'e, ami, hanesan preparasaun másimu. Maibé, atu dehan de'it hanesan ne'e. Antes, ami atu tuir be manifestasaun ne'e, ami hetan konvite husi família saudozu Sebastião nian, mai konvida iha ami joven sira iha ne'ebá, parte ne'ebá, dehan katak, iha dia 12 ne'e, iha misa semana rua, ai-funan midar, no? Saudozu Sebastião nian, iha, atu misa iha Motael, depois ba kari ai-funan iha Santa Cruz. Maibé ami la espera dehan katak manifestasaun ne'e atu iha. Maibé depois dehan hanesan ne'e, altura ne'ebá ami hatene dehan manifestasaun ne'e, hanesan fali, dia 12, dadeer, karik loraik, loraik mak foin akontese, mas ami la espera hanesan ne'e. Entaun, depois de ami simu tiha konvite husi família saudozu Sebastião nian hotu, prontu, ami mós, ami prepara an kuandu to'o besik ona, ami prepara an, entaun ami prepara an, ami-nia kolega ida naran Hélio Caetano foin mate daudaun. Nia foin mate daudaun. Nia maka organiza ami. Nia organiza ami iha ne'ebá. Maibé, nia organiza tiha ami, iha dia 12 dadeer, nia sai tiha fali, nia la tuir manifestasaun, nia sai, nia sees tiha ba Suai. Nia sees tiha ba Suai, nia la to'o dehan atu narsá. Entaun kalan ne'e, nia husu ami hotu, atu ami hotu-hotu fó, sá, kontribui ami-nia ideia. Antes dia 11 kalan, ami hamutuk fila fali atu pinta ami-nia be sá, spanduk sira-ne'e. Entaun, dia 10, dia, hanesan semana ida antes atu tama ba dia 12 ne'e, ami hanesan halo preparasaun másimu tebetebes. Entaun, ami halo kontribuisaun hodi sosa hena, atu pinta be spanduk ne'e. Entaun iha uma ida iha ne'ebá mamuk, maibé kolega Hélio ne'e, ninia biin nia uma duni. Nia mak hela iha ne'ebá komu nia mesak, hanesan joven. Prontu, ami hotu-hotu konsentra iha ne'ebá. Ami konsentra iha ne'ebá, maibé sira hatete dehan katak ami mane maka hanesan pinta, hanesan be sablon ka, be buat spanduk ne'e, imi feto sira iha liur para hanesan bele haree ho situasaun ne'e. Hanesan ema sira, hanesan mahon sira parte husi seluk, maka ami ladún hatene, maibé iha ami-nia ne'ebá ne'e, ami hatene malu hela. Ami hatene, entaun hanesan ne'e ami feto maka hanesan fó fali seguransa. Depois, iha kalan ne'e, ami pinta hotu tiha, por volta de 12 horas, por volta de 12 horas, ami hotu konsentra, depois, ami-nia hanesan mana boot ida, mana Fernanda, mana ne'e saudozu Fernando Lasama nia prima irmã rasik, maibé, mana ne'e, hanesan señora ida, maibé ninia be espíritu ne'e hanesan joven, ne'e, nia gosta hanesan akumula be sá, joven sira, halibur joven sira. Entaun iha ne'ebá, hotu tiha, te'in iha nia uma, ami han iha ne'ebá. Depois nia hatete ona, nia dehan agora, ita fila ba deskansa ona. Dadeer 4 horas, imi rona de'it se uma leten maka tarutu, nia foti be sá, fatuk rahun ne'e. Soe sá ba uma leten. Kuandu imi rona ona hanesan fatuk kalen tarutu, entaun hadeer ona ne'e ha'u. Ha'u mak fó sinál. Entaun, ne'e duni ke 4 horas, nia halo sinál, nia soe fatuk ba uma leten, entaun ami hatene ona katak ami dehan mana Nanda fanu ona ita. Entaun ami hadeer ona, ami prepara, ami hariis, ami hatais. Hatais maibé, ami, se ami-nia be spanduk ne'e, ami-nia alin mane oan rua, ida naran Jaimito, ida naran João, João mate tiha ona. Jaimito ne'e agora hela surik mate. Komu sira na'in rua mak hanesan idade sei ki'ik, entaun sira mak be, sá, lori spanduk ne'e. Entaun ami hotu tiha, ami hatais ona, 5 horas, ami sai hotu ona mai iha be bundaran, oh, katedrál, deskulpa. Bundaran Suriquemas. Ami sai mai iha ne'e, ami hein malu, apaña bee mak iha ne'e, ami hodi mai Motael. Ami mai Motael ne'ebá, so ami sente hanesan dehan ami mak hanesan hatais be, hanesan hatais roupa misa nian, hatais hanesan be ne'e. Agora ami haree ba kolega sira seluk ne'e ne'e. Ema hatais hanesan be, ta'uk be, kamizola be ne'e sira-ne'e iha laran, depois spanduk sira-ne'e kesi hela ne'e. Ami haree hanesan situasaun ladún be ne'e. Depois ami husu malu, ami dehan be, agora ita ne'e ita mai hanesan roupa formál loos ba misa. Agora ami ho saia, ami hanesan la dehan la tau kalsa, kalsa naruk, lae, ami hanesan hatais hanesan formál ba misa nian ne'e. Ami bá misa seidauk tama ne'e ne'e, ami haree iha moru leten sira-ne'e ne'e. Kolega sira barak mak hatais hanesan ne'e. Agora ami hanesan mosu ona pergunta, ami dehan, karik orsida ne'e iha manifestasaun ka oinsá? Ita la iha buat ida, ami dehan prontu ita bá misa, ita mai ne'e ita-nia be tujuan ne'e mai atu misa. Prontu, agora ita bá misa. Entaun, komu Natone ema barak, ami la jadi misa iha igreja laran. Amu Bispu Matebian Dom Ricardo, altura ne'e nia mak pároku iha Motael. Entaun, nia prezide misa ne'e iha liur. Agora kan halo modifika tiha ona be. Nia halo, nia depois, ami misa ida-ne'e, ami haree hanesan jornalista barak loos. Jornalista husi be sá, direitus umanus, inklui be jornalista Kamal ne'e. Sira, entaun jornalista barak sira komesa foti be filmajen, buat sira-ne'e. Ami haree hanesan be situasaun ne'e ladún ne'e, maibé ami dehan la iha buat ida, ita misa. Ami misa tiha hotu, depois misa ida ne'e mak komunga hotu. Joven hotu-hotu kuaze komunga hotu kedas. Antes ne'e sei konfesa tiha, barak konfesa tiha, depois maka misa. Entaun, misa hotu tiha, ami sai ona mai, ami sai mai iha oin ne'e, ami sai mai, maibé ema nia intelijente komesa ona espalla ona iha ne'ebá. Entaun ami misa, ami sai mai iha oin ne'e, ami rona ona, sá, orientasaun dehan katak, agora hotu-hotu forma, maibé orientasaun, sira avizu, sira iha oin kedas. Ami faz parte fali ba kotuk liu. Entaun, ami rona dehan, sira dehan, oh, agora ita forma, dehan, ai-funan, saudozu nia ai-funan iha oin, depois tuir grupu reza, depois be spanduk sira-ne'e, spanduk ne'ebé lori karik, lori, ta forma tutuir malu, ami marsa ba ona. Ami marsa, ami sai husi Motael mai ne'e, sei em ordem tiha ona. Kapás mai, ami mai, la'o mai. Hanesan la'o mai, komesa reza ne'e. Hanesan, ema reza la loos tiha ona, hanesan, joven sira hanesan ho be sá, entuziazmu tebetebes, kontente. Altura ne'ebá hanesan, buat ida mate ne'ebá ami la ta'uk ida kala. Ami kontente tebes. Ami kontente tebes, prontu. Sira hakilar, joven sira hakilar dehan, viva, sira viva Xanana, viva Dom Carlos, sira temi hanesan ne'e. Depois, viva, viva Timor-Leste, mate ka moris, ukun rasik an. Ida-ne'e sá mai. Entaun ida-ne'e, ema be, sira ida ho oin be reza ne'e, hanesan konsentrasaun la iha. Konsentrasaun ne'e la iha tiha ona. Entaun, ami la'o, ami tutuir malu, mas sira ohin ami la la'o ona. Ami halai de'it ona. Ami halai tanba sira ohin halai ne'e. Entaun ami kotuk mós halai, halai sá mai ne'e, haksoit, viva, nune'e, nune'e. Karik ita-boot sira nonton hela vídeo ida be mak sal halo ne'e karik, hanesan ne'e. Dala ruma ita ko'alia kan dehan ita bele buat kleur ona, atu 30 anos ona be dala ruma ita haluha buat balu. Maibé, iha vídeo ida-ne'ebá ne'e, nia hatudu momoos loos. Entaun, ami sá mai, ami mai to'o iha Hotel Timor nia oin ne'e ne'e, kotu. Agora kotu ona ba rua. Entaun sira ida oin ne'e, iha oin ba liu tiha ona, ami kotuk ne'e, ami mai liu tiha. Mas ami konsege, hanesan sira ida be, hanesan sira boot, sira maun, sira boot. Ami kan altura hanesan idade, prontu, la'ós dehan idade saida liu, ki'ik liu, ka ne'e lae. Maibé ita kan iha orientasaun, no? Entaun sira ida ne'ebé hanesan boot liu ne'e, prontu, sira hein iha dalan, para sira bolu, sira dada dehan katak lalais. Entaun ami la'o duni tuir, to'o iha hakait ne'e mós kotu ona. To'o iha hakait ne'e kan problema ona iha hakait oin ne'e ona. Hodi sira sona be maior Deger Han ne'e, mas la hatene. Parte sira mak sona ka husi manifestante mak sona ka tanba buat ne'e, ami iha kotuk ne'ebé ami ladún hatene ona. Agora sira ida iha oin ne'e, mas sira mak hatene liu. Sira mak hatene liu, tanba ami kotuk tiha ona ba rua. Entaun hanesan ne'e, sira ida oin ne'e ba nafatin, maior ne'e sira sona raan hela, maior ne'e iha loos kedas haka'it ne'e, uluk kan Kodim sorin ba, haka'it nian maibé naton embaixada Portugal uza ba ne'e ne'e. Entaun maior ne'e hamriik hela iha ne'e. Entaun ha'u ho fali ha'u-nia kolega ida naran Ermelinda, hela duni Surik Mas. Ami na'in-rua mak la'o hamutuk, ho tan ha'u-nia tian ida, maun Simplício ne'ebé mak ko'a nia tilun ne'e nia mãe. Tanba maun Simplício ho ninia feton sira-ne'e sai hotu kedas. Ho nia mãe. Komu ferik hatais fali sapatu takaun ida. Entaun ha'u kan labele halai, halai, halai. Agora ha'u-nia kolega Ermelinda mós hatais hotu vestidu kloot ida. Ho sapatu takaun ida. Agora ha'u atu halai husik hela mós. Ha'u sente hanesan la di'ak, ha'u dehan. Entaun ha'u rasta sira na'in-rua. Ha'u rasta sira na'in-rua, ba, mai kan ami la liu ona dalan boot estrada ne'e tanba maior ne'e kan sira oho tiha ona ne'ebá. Depois sira-nia ema ne'e hatais sira-nia kamizola ne'e metan hotu. Entaun se natoon ne'e ami liu husi ne'ebá pasti sira tenda kaer ami. Sira tenda kaer ami, entaun ha'u dehan ona ba kolega, ha'u dehan tia, ha'u dehan ba ha'u-nia tian, ha'u dehan tia. Hasai tiha sapatu ne'e. Hasai tiha sapatu ne'e kaer de'it. Entaun kaer de'it, ferik, ha'u be haruka, haksoit tama husi be uluk parlamentu nian ne'e, ba tan be ne'e kan uluk kampu be foli ne'e iha ne'e ka lae. Agora iha mai fali estrada sorin Halihuum berhadapan ho be ne'e ne'e, uluk kantor be Lantas nian mak ne'e. Kantor Lantas nian. Entaun ha'u haruka ha'u dehan tia, tia hasai tiha sapatu ne'e, tia haksoit halai ba. Depois ferik halai tiha ba, agora ha'u ho ha'u-nia kolega Ermelinda, ami rua iha kotuk. Agora Linda dehan ba ha'u hanesan ne'e. Fina, ita na'in-rua fila ona. Be, natoon ne'e kan, ami liu mai kan be sá, governadór, señór Matebian Carrascalão. Nia kan ho hela kámera iha leten ona, nia foti hela be foto. Entaun uluk kantor governadór ne'e kan uluk la uma la metin hanesan ne'e, nia hanesan mamuk ka lae. Entaun kolega Linda dehan hanesan ne'e, Fina, ita fila ona. Entaun hatete ba nia. Ha'u dehan, fila, ha'u la fila. Se ó hakarak fila, ó fila. Ha'u la fila. Tanba ita-nia objetivu, sai husi ne'ebá ita hakarak atu bá iha ne'ebá, mas atu fila dalan laran ha'u la fila. Entaun hakarak fila, ó fila bá. Entaun nia dehan hanesan ne'e, ha'u tenke fila. Entaun nia fila, ha'u dehan se ó fila ona, ó bá mesak, ó la'o bá, ó haree apaña táksi karik, ó bá bá, ha'u mesak mós, orsida ha'u sei toman ema barak iha ne'ebá. Entaun loos ona, ami rua fahe malu iha kantor gubernur ne'e, nia fila la hatene tunggu kantor kotuk ne'e, nia fila bá nia uma, ha'u kontinua tama husi kampu laran ne'e, ha'u haksoit be, uluk ne'e kan sira-nia pagar ne'e besi, badak oan hela ka lae. Ne'ebé ha'u mós hanesan, ha'u hatais saia, ha'u hatais saia ho bluza, ho sapatu rasik, ha'u mós hi'it ha'u-nia saia, saia tan, ha'u haksoit. Ha'u haksoit tanba ha'u halai bá. Ha'u halai bá, ha'u bá liu, ha'u bá tembus fali kantor Lantas ne'e. Agora ha'u bá, ha'u hakfodak, ha'u dehan, oh, Jesus. Mak ema kaer ha'u. Mak ne'e ona. Entaun hanesan buat ida, ai, deskulpa, ha'u kaer. Hanesan buat ida karik, ha'u haksoit mai, bapa na'in-rua mak sá, Lantas ne'e hamriik hela hanesan ne'e. Ha'u la haree ba sira na'in-rua, ha'u hola fali mai sees ninin hanesan ne'e, ha'u halai bá liu be estrada nian ne'e, belok besik bá be Vaganza nian ne'e. Ha'u halai Vaganza nian ne'e, ha'u atravesa iha lampu merah ne'e, ha'u halai fali ba sorin maka maun be sá, kolega Rui Colmera ne'e, mate tiha ona. Nia mak be fila fali mai, nia mai dada ha'u, nia kaer ha'u-nia liman, nia dada, nia dehan bá, la'o ne'e kala, dada iis, lalika seret, lalika halai. Entaun nia dada ha'u, ami la'o neineik bá, entaun ami la'o neineik bá maka manifestante hotu hein malu hotu iha estádiu nia oin ne'e. Entaun hein malu estádiu nia oin ne'e, hotu-hotu hamriik hela iha ne'e, ha'u komu bá hanesan ha'u halai, ha'u iis boot, ha'u tuur kedas iha be sá, jornalista Matebian Kamal nia sorin. Nia troka hela rolu iha ninia kámera ne'e. Entaun hotu tiha, sira dehan katak agora hamriik ona, forma em ordem, depois ita hodi kontinua ita-nia manifestasaun. Entaun ami hamriik ona bá, agora ami bá, foufoun sira dehan ami sai husi aldeia nian, aldeia maka besik fali be foho Samea nian ne'e, atu bá. Mas altura ne'e kan ema upacara hela, be hari kesehatan sedunia ne'e. Ema upacara hela, entaun haree bá mai la di'ak, ami tuir fila fali be Merkadu Lama nian ne'e. Merkadu lama ne'e ami bá, ami sa'e bá ne'e, sira dehan oin ne'e, sa'e bá loos tiha ona. Bá liu tiha ona iha be, to'o tiha ona iha be lampu merah, uluk ne'e kan kantor PM nian ne'e mak lampu merah Balide ne'e, ne'e oin kedas ne'e kantor PM mak ne'e. Bá ona kala uluk ne'e tun, tesik ona iha be ne'ebá, to'o ona rate, ami sei iha kotuk. Ami sei iha kotuk, ami sa'e bá iha Polres, uluk iha Polres nian ne'e, ami bá iha ne'ebá, apá sira ho kilat hanesan be. Sira siap, ne'e loos kala atu dehan be tiru ka. Depois inklui polísia be sá, Alau ne'e. Maibé ami la, to'o polísia sira hanesan sira tolok, sira ko'alia ne'e, mas ami la sai de'it, ami kontinua marsa viva nafatin hanesan ne'ebá. Ami to'o iha Undil nia oin, ha'u-nia kolega ida naran Tomás, nia lakon. Nia mate, lakon to'o agora la hetan. Altura ne'e, ha'u eskola iha IPI, ha'u ko'alia hela iha IPI, kolega Tomás ne'e mós iha IPI. Ne'ebé, ami la hetan malu, nia kaer ha'u-nia liman, nia dada ha'u. Dada ha'u, nia dehan hanesan ne'e, la sá la'o ne'e, ne'e la'o santai de'it di'ak hela. Entaun ami sa'e bá to'o iha PM nian ne'e, ami na'in-rua husik malu iha ne'e, hanesan halai fahe malu tiha. Tanba be PM sira hamriik ona iha sorin ne'ebá ne'e, PM dehan hanesan ne'e. Ha'u rona bapa ida ko'alia hanesan ne'e. Puki mai, kamu pergi sebentar baru kamu lihat. Depois ha'u dehan ba ha'u-nia kolega, ha'u dehan imi rona ka. Be bapa dehan ne'e karik, orsida bapa tiru ita karik. Sira-ne'e ha'u bá ta'uk fali ne'e, lalika sira ko'alia bosak de'it. Entaun ami kontinua bá. Ami bá ne'e ne'e, Santa Cruz laran ne'e nakonu tiha ona. Entaun ami la konsege tama iha laran ida. Ami la konsege tama iha rate laran. Ami hamriik tiha sai mai liur. Ami sai mai rate liur iha moru ho ne'e. Maibé ha'u ho be, ha'u-nia prima Mana Bela iha Surik Mas, ho maun Simplício ninia alin feto sira-ne'e, ami hamriik hamutuk. Ami hamriik hamutuk, ami iha fali, ita bá kan portaun kraik. I odamatan ida sa'e ba leten iha ai Samplong ne'e. Ami hotu-hotu hamriik iha ida-ne'e. Ami hamriik iha ida-ne'e, ami haree ba situasaun hanesan ladún be ne'e ona. Entaun alin mane sira-ne'e sa'e hotu iha moru leten ne'e ne'e, loke hela be sá, spanduk ne'e ne'e, inklui ami-nian Surik Mas, ami-nia alin oan rua ohin ha'u temi ne'e mós sa'e bá loke hotu be. Iha be ne'e ne'e, loke husi ne'e ne'e, bá to'o sorin ne'ebá ne'e. Hanesan ne'ebá, depois lakleur be Brimob sira hanesan, Brimob sira maka espalladu ona iha ne'ebá. Brimob sira bá, iha Brimob timoroan ida mai hatete hanesan ne'e. Alin sira, imi buka fatin sees ona tanba 303 mai ona atu tiru imi. Entaun, ami hatán hanesan ne'e. Ami em vez de dehan ta'uk lae, ami dehan hanesan ne'e. Husik bá la iha buat ida. Ohin ne'e, ami sai husi ami-nia uma mai ne'e, ami-nia be bikan ho be ne'e ne'e, ami doku ona. Ne'ebé ami-nia objetivu mai ne'e dehan de'it dehan katak mate ou moris ukun rasik an. Ida-ne'e maka ohin ita hotu-hotu mai konsentra iha ne'e. Entaun hanesan ne'e tiha, depois polísia ne'e dehan hanesan ne'e. Lae, ha'u hanesan timoroan, ha'u hanesan informasaun ne'ebé ha'u hetan, ha'u hato'o. Maibé fila fali ba alin sira. Hanesan ne'e tiha, be Brimob retira sai ona. Brimob retira sai, husi be sira mane ne'e, sira mai avizu dehan, ami husu favór ida, feto-feto tama hotu mai rate laran, husik mane sira maka hamriik iha liur ne'e. Mas ami lakohi tama ne'e, ami barak ne'e, ami barak maka iha liur ne'e, ami dehan husik ba ami iha liur de'it. Nune'e tiha, lakleur, 303 mai ona. Nia sira hanesan be isin-molik hotu, kalsa loran, kaer hotu kilat, depois kesi hotu hena be, hena mean iha ne'e. Sira be fó volta ona be, sé maka Santo Yosef, agora be, agora PD ka? Balide ne'e. Sira fó volta ida-ne'e, kala dala tolu. Sira bá tiha, sira mai, sira tesik fali mai, sira kanta. Sira kanta, agora ha'u haree buat ne'e hanesan be. Hanesan em vez de ta'uk lae, ha'u dehan hanesan ne'e, imi haree ne'ebá sira mai, sira kanta loos hanesan ne'e, sira tiru ita karik. Ha'u sei ko'alia hanesan ne'e, sira tesik ona, sira fó volta tiha bá, sira mai fali dala ida. Sira mai iha be, sá? Kruzamentu ne'e, PD, antara PD nian ne'e, kruzamentu ne'e, sira ninia hinu ne'e, sira para, oin fila ba Maifreen. Ponte Maifreen nian. Hanesan ne'e tiha, ha'u la be, ha'u la rona ha'u-nia kolega sira, ha'u hanesan, ha'u haree hanesan ho matan ne'e ne'e, hanesan distánsia, hanesan husi ne'ebá mai tun mai ne'e ne'e, parese metru hira, 100 metru, 100 metru ida karik. Entaun, ha'u haree tiha bá, fila tiha hinu ne'ebá. Komandante ne'e mak haksoit husi be ne'e, atu haksoit mai rai, nia tiru dala ida sá ba loron. Nia tiru tiha hanesan ne'e, nia dehan, "Ayo, tembak." Nia dehan, "Ayo, tembak" ne'e, sira komesa rajada mai ona. Ne'e sira rajada tuir ema de'it. Entaun ami rasteja. Ami dehan hanesan ne'e, entaun ami be liur ne'e, sira sasaran ne'e mak mai uluk ami ne'e. Sira iha ne'e ikus ona, sira husi fali Taman Makam Pahlawan ne'e mak tiru tama ba. Agora, ami ida iha liur ne'e, sira husi be mai frente nian ne'e maka tiru tun mai. Entaun sira tiru tun mai, sira tiru de'it hanesan rajada de'it ona hanesan ne'e, entaun ami rasteja. Ami rasteja komu ita la iha, hanesan la iha esperiénsia ba buat sira hanesan ne'e, prontu. Ami rasteja iha rai ne'e, depois ami toba hanesan ne'e, iha mane, kolega mane balu, hanesan mai la'o de'it iha ami-nia leten. La'o de'it iha ami-nia leten hodi halai salva an. Hodi halai salva an. Entaun rasteja tun to'o iha hanesan portaun ki'ik ne'e, hanesan ne'e ami rasteja to'o iha ne'ebá kan portaun besik ona portaun boot. Antes besik portaun boot, ha'u kan rabat kedas be moru hun ne'e. Ha'u rabat kedas moru hun ne'e, ha'u sente katak iha ne'e ne'e bokon. Tanba buat ida kilat kona ita, ita la sente ida. Ha'u sente iha ne'e bokon. Bokon hanesan raan sai ona, raan sai. Depois ha'u sei dehan hanesan ne'e, ha'u dehan, ai, sé mak iha ha'u-nia sorin karik, ha'u dehan hanesan ne'e, ai, sira-nia raan mak kona fali ha'u ne'e. Ha'u la espera dehan kona ona ha'u. Mas ha'u haree ba raan sai beibeik, ha'u kaer fali ba, pas loos be kuak ne'e iha ne'e, be hanesan be kilat musan ne'e kona iha ne'e. Ha'u dehan, oh, kona ha'u. Ha'u sei sempat dehan hanesan ne'e, kona ha'u. Entaun loos ona ha'u pas dadeer be raan ne'e nakonu hanesan ne'e, ha'u-nia raan ne'e sai hanesan ne'e, suli hanesan ne'e, ha'u kontinua rasteja to'o iha odamatan, to'o iha odamatan portaun boot, ha'u hadeer. Ha'u hadeer, ha'u la rasteja ona, ha'u la'o de'it tanba ha'u la para ha'u hein dehan katak nia tiru fali husi kotuk mai kona ha'u mós, ha'u besa, ha'u rela de'it ona tanba kona ona ha'u ka lae. Entaun ha'u la'o tama ba, ha'u la'o, la'o, ha'u foti ninin fali, ha'u la hola klaran ida. Ha'u foti fali husi hanesan klaran ne'e mak ne'e, rate sira ha'u hola husi ne'e, ha'u neineik, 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 to'o ba ha'u atu tama ba Pai-Nosso laran. Mas ha'u atu to'o iha Pai-Nosso, ha'u dehan de'it hanesan ne'e, Sebastião, ó-nia klamar moris tanba ó mak dadeer-saan ida-ne'e ami hetan ona hanesan ne'e. Ha'u dehan hanesan ne'e ba Sebastião. Entaun ha'u ba, ha'u atu tama ona ba Pai-Nosso ne'e, ha'u haree ba Pai-Nosso laran ne'e, ne'e nakonu loos. Balu reza, balu tanis, hakilar tanba kanek iha hotu laran. Entaun ha'u la konsege atu tama iha Pai-Nosso laran, ha'u dezvia fali mai sorin, iha sorin ne'e kan Amu Carlos ninia rate, Amu Carlos nia rate tiha, ba fali rate rua, entaun to'o iha ida-ne'e, rate rua ne'e, entaun ha'u hanesan ha'u labele ona, ha'u be nakukun hanesan mai beibeik ona, tanba ha'u-nia raan sai barak loos tiha ona. Entaun labarik mane rua, mas ha'u la lembra di'ak sira na'in-rua, ha'u labele haree sira na'in-rua, sira rua mós halai mai, entaun ha'u husu ajuda de'it, ha'u dehan, "Anu, favór ida imi rua ajuda ha'u lai." Mas sira na'in-rua mai kaer ha'u, sadere hela ha'u ba iha rate ne'e, mas ha'u la lembra sira rua nia oin. Depois sira rua sadere hela ha'u, sira rua hanoin dehan ha'u mate ona. Sira rua hanoin dehan ha'u mate, ha'u mate ona, entaun sira rua sadere tiha ha'u, sira rua taka tiha ha'u-nia matan, sira rua halai ona ba kotuk. Sira halai ba kotuk para sira hodi sa'e fali moru, hodi halai ba buka fatin atu subar. Entaun ha'u hanesan, ha'u perde sentidu kala meia ora hanesan ne'e karik. Meia ora mas ha'u labele tanba ha'u dezmaia tiha, ha'u la, hanesan ha'u kalkula de'it, ha'u kalkula de'it katak meia ora de tempu. Entaun hanesan ne'e, ha'u sadar fila fali. Ha'u sadar fila fali, mas ha'u-nia raan ne'e kontinua sai nafatin hanesan ne'e. Depois anin kona ona, komesa moras. Moras ha'u la tahan ona, entaun ha'u hanesan sadere hela rate ne'e, ha'u halisan, ha'u hanesan ne'e para ha'u tahan para atu raan ne'e labele ne'e. Depois de ha'u haree hanesan ne'e, iha tan militár na'in-haat sa'e husi be kraik nian be ita ba iha rate, ita hateke tuma, sira sa'e husi ne'e mai. Sira kan, ha'u sadar mai kan, ha'u loke matan ne'e, manifestante sira la iha hotu ona. Tentara maka espalladu iha tama ba be rate laran ne'e. Entaun ha'u hakfodak, ha'u dehan hanesan ne'e, "Jesus, ha'u-nia maluk sira ohin kala mate hotu, ema kala mate hotu ona." Ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e, ha'u dehan ema kala mate hotu ona. Entaun ha'u hanesan ha'u hein de'it ona, ha'u pasra de'it dehan, ha'u dehan saida maka atu akontese ba ha'u iha momentu ida-ne'e. Entaun tentara na'in-haat ne'e mosu mai. Sira na'in-tolu mosu mai, ha'u hanesan ne'e, distánsia sira-nian hanesan uma ne'ebá, ha'u rona bapa ne'e dehan hanesan ne'e. "Kalau dapat sisanya dihabisin semua." Entaun nia dehan kalau dapat sisanya dihabisin semua, ha'u dehan entaun ha'u pasrah ona para ha'u hein. Ha'u dehan entaun, ha'u dehan Na'i, momentu ida-ne'e, ha'u-nia vida tomak ha'u entrega iha Ita-Boot para ha'u hodi hein. Tanba ha'u rona ona sira dehan dapat sisanya yang masih hidup ne'e habiskan semua. Entaun ha'u pasrah para ha'u hein. Mas depois sira hakat mai, bapa ne'e hateke hanesan ne'ebá, nia hateke mai ha'u, nia dehan, "Ah, ini ada satu di sini masih hidup." Nia dehan masih hidup, nia hakbesik mai, nia hakbesik mai, nia foti nia be sá, ha'u kan sadere hanesan ne'e, nia foti nia botas ne'e, nia sama ha'u. Nia sama tiha ha'u, nia sama tiha ha'u hanesan ne'e, ha'u hanesan, ha'u hateke hela ba nia. Depois nia sama tan dala ida. Nia sama tan dala ida, nia sama dala rua, depois nia foti kilat ninia, kilat ain ne'e, depois fai. Fai iha ne'e. Fai iha ne'e ha'u hatene dehan ha'u mate, ha'u la, ha'u. Só konta saudade, sih. Depois, nune'e tiha, sira hi'it ona ha'u, sira dehan, "Ayo, angkat dia keluar." Depois sira hi'it ha'u, hanesan hi'it ne'e, sira hanesan hi'it, ha'u bele hatete dehan, la'ós sira konsidera ita hanesan ema, eh. Sira hi'it ita hanesan animál. Sira rasta de'it ha'u-nia liman ne'e, ha'u-nia ain ne'e hanesan dada, sira hanesan dada de'it. Depois sai mai, mai iha Painusu oin ne'e, be sira baku hela sá, kolega joven oan. Joven oan ida mestisu oan, mas ha'u la hatene, ha'u la lembra ida tanba nia, sira baku sira lori kilat ninia be puñál ne'e maka sona nia. Sona nia, ha'u konsege haree ba, mas hanesan nia be raan sai husi matan, inus, tilun, hanesan oin ne'e, oin hanesan oin la loos tiha ona. Entaun, ha'u haree liu de'it hanesan ne'e, mas ha'u liu de'it. Sira lori liu de'it. Sai mai iha portaun ne'e, ou portaun boot ne'e. Sira-nia hin, ou sira-nia ambulánsia ida uluk be metin, kotuk ne'e metin. Sira-nia ambulánsia ida uluk kotuk ne'e metin. Entaun iha ida-ne'e, ambulánsia ne'e nakonu tiha ona. Ambulánsia nakonu. Buat ida karik hanesan buat ita-nia uma laran la fó. Entaun sira haruka dehan, "Ayo, na suruh dia duduk di muka." Entaun sira haruka ha'u sai tuur iha oin, ha'u ho tia ida naran Zélia. Tia ne'e la'ós mai tuir be manifestasaun maibé nia altura ne'ebá ne'e komu finadu, nia la mai vizita ninia sá matebian, pas mai vizita pas loos 12 ne'e. Entaun tia ne'e mós hetan tiru. Nia hetan tiru iha ne'e, iha ne'e, nia ain ne'e burus mai kotuk ne'e. Entaun, tia ne'e mós sira hi'it hotu sai mai. Sira haruka tia ne'e ami na'in-rua mak iha oin. Tia ne'e ami na'in-rua iha oin. Depois sai ba ha'u hanesan ha'u hamrook loos tiha ona tanba ha'u-nia raan sai barak ka lae. Entaun ha'u konsege hanesan ha'u fila uitoan para haree ba kotuk. Haree ba kotuk, mas ha'u labele koñese tanba hotu-hotu ba ho kondisaun grave hotu, oin bubu hotu hanesan ne'e, balu lolo liman mai, lolo liman mai, balu bolu inan, bolu aman, bolu Maromak, maibé ami labele koñese malu tanba ami-nia oin, ha'u mós tanba hetan be sama ne'e mak ha'u mós ida-ne'e, sorin ne'e mós metan loos. Metan be bubu. Entaun loos ona, ami sai ba. Ami sai ba to'o iha Lahane, to'o iha Lahane ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u dehan, "Pak, saya haus sekali." Pois be, nia dehan hanesan ne'e, "Di sini tidak ada air. Tidak ada air." Entaun, ami sai ba. To'o tiha Uirahusada, em vez de sa'e fali ba ospitál, lae, ambulánsia ne'e fila fali tun ba mortuáriu. Tun mortuáriu, entaun ha'u, hanesan tia Zélia ne'e la ko'alia. Agora ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u iha de'it ha'u-nia laran, ha'u dehan, "Jesus, saida tan mak atu akontese agora daudaun?" Entaun tun ba hino rua, hino rua ninia kotuk ne'e ba ambulánsia. Oh, ba ambulánsia, deskulpa, ba iha mortuáriu. Ha'u ba mate hada ona hanesan ne'e. Mate hada hanesan ne'e, sira hino ida fali hatún seidauk hotu, militár na'in-rua mak iha laleten ne'e ne'e, hi'it hanesan ida kaer iha liman, ida kaer iha ain rua ne'e, depois soe tun bá. Entaun, komu Hino ne'e sei iha ne'ebá hela, ambulánsia iha hela, sei iha kotuk hela, entaun be sira, sira haruka dehan ha'u dehan, "Ayo, kamu turun." Entaun ha'u tun, ha'u ho tia Zélia ne'e labele tun tanba tia ne'e nia ain be ne'e be nia la'o la di'ak, entaun ha'u tun. Ha'u tun, ha'u tuur kedas iha dalan ki'ik ida tun husi ospitál mai tun mai mortuáriu ne'e, ha'u tun kedas, ha'u tuur kedas iha dalan ne'e hanesan ne'e. Ha'u tuur hanesan, ha'u la tahan ona tanba moras loos ona, ida be sira lori kilat ho sama ne'e mós moras, agora ida ne'e, be anin hanesan kona be moras, ha'u la tahan loos ona, ha'u dehan Jesus, ha'u dehan Jesus, atu hakarak sai ha'u sai de'it ona ba, ha'u hanesan ha'u pasrah. Mas depois, ha'u sei tuur hela hanesan ne'e, ha'u hodi ha'u-nia matan ne'e, haree hela ba sira hatún be. Sira ida mate iha be, Hino ne'e hatún hotu tiha, Hino ne'e retira sai tiha, sira hakiduk fali ambulánsia ida be lori ami ne'e. Entaun ambulánsia ida ne'e maka, ha'u la hanarsá, mas ha'u-nia kolega, tuir ha'u haree, ha'u-nia kolega sira bá hamutuk ne'e, balu sei ko'alia di'ak ne'e, balu moris hela ne'e, sira kaer sai hotu ba laran ne'e. Entaun, ha'u-nia audiénsia ne'e, ha'u hanesan ha'u dehan grasas a Deus, ha'u sira haruka ha'u tun. Mas ha'u la espera dehan katak ha'u tuur hela hanesan ne'e, derrepente, militár ida tun husi ospitál mai. Nia tun mai, nia hakbesik kedas mai ha'u, nia hakbesik mai ha'u, altura ne'e ha'u-nia karteira, ha'u tau hela iha ha'u-nia bolsu, ho osan, 100.000 atu regis, maka ha'u tau iha ha'u-nia karteira laran, ho ha'u-nia kartaun mahasiswa. Ha'u altura ne'e ha'u ko'alia iha IPI. Entaun, nia hadau tiha ha'u-nia karteira ne'e, nia haree tiha, nia hanesan foti uluk ha'u-nia kartaun be estudante ne'e. Nia foti tiha, nia haree hotu, nia dehan ba ha'u hanesan ne'e. "Oh, ternyata kamu ini mahasiswa ya?" Ha'u dehan, "Iya, Pak, saya mahasiswa." "Kamu mahasiswa dari mana?" Ha'u dehan, "Saya mahasiswa IPI." Nia dehan, "Kamu bohong, kamu mahasiswa UNTIM." Ha'u dehan, "Maaf, saya bukan mahasiswa UNTIM, tapi saya mahasiswa IPI. Kalau Bapak tidak percaya, Bapak lihat sendiri, rektornya tidak sama. Kalau rektor UNTIM itu Romo Broto. Kalau kami punya rektor, Romo Yosep R. Tani." Nia dehan, "Kamu bohong." Nia foin dehan hanesan ne'e, ha'u dehan, "Bapak tidak percaya, silakan lihat." Entaun nia tebe ha'u. Nia tebe ha'u, tanba ha'u tuur iha rai-lolon hanesan ne'e ka lae. Nia tebe ha'u, ha'u hanesan ha'u kambalhota tun ba. Ha'u kambalhota hanesan ne'e tun tiha ba ne'ebá. Depois ha'u hanesan be, ha'u kasan para hanesan ha'u hadeer, ha'u hadeer fila fali. Nia tuir fali ha'u tun ba, nia sama tan ha'u maka. Uluk, ami surik mas, ami viziñu iha, ami viziñu ho kapitaun ida. Kapitaun nia naran be Sembiring. Nia ema katóliku, ema Jawa, maibé ema katóliku. Entaun, kapitaun ne'e mak haree fali ha'u, nia haree didi'ak, nia hakbesik mai, nia haree didi'ak fali ha'u, mak nia dehan, oh, nia dehan stop. Jangan tendang lagi, karena mereka itu tidak bersalah apa-apa, mereka itu hanya ikut-ikutan saja. Ne'e mak nia para tiha. Entaun ha'u ona kontinua tuur iha ne'e. Lakleur sira hatún tiha hotu sira ida ne'ebé kanek iha ambulánsia ne'e hotu tiha. Entaun sira tula fila fali ha'u ho tia Zélia ne'e hodi lori sa'e ba iha ospitál. Lori tun ba, sa'e ba, para tiha sira hatún, sira hanesan rasta hi'it, rasta tia Zélia ne'e ha'u, depois lori tama ba ospitál. Tama ba ospitál ne'e ne'e, tama iha odamatan ne'e kan, kolega sira ba uluk ne'e ne'e kan, sadere tuir hela be parede huu ne'e, depois azuleju be mutin hanesan ne'e, mesak raan de'it. Raan hanesan be karau nia raan ne'e ne'e. Depois ida-idak hanesan ne'e. Entaun loos, sira lori ha'u ba, sira tau loos ha'u iha kantu ida. Ha'u iha kantu ne'e, ha'u labele loos ona, tanba ha'u-nia raan ne'e sai to'o maran tiha de'it. Ha'u-nia raan ne'e sai to'o maran tiha de'it. Entaun ha'u labele, ha'u ne'e ha'u la aguenta ona, tanba ha'u-nia isin iha ne'e tiha ona. Entaun ha'u sadere tiha hanesan ne'e. Altura ne'e tia ida naran tia Aurora, nia serventa iha ne'ebá, nia señór be sá, Salvador, nia oan mane. Uluk be vise be Provedoria Direitus Umanus ne'e, nia naran saida, apelidu Pinto ne'e. Nia mãe maka servisu iha ne'ebá. Komu sei família, entaun, tia mós ta'uk hanesan bapa sira labele hatene dehan katak família be terlibat iha be. Terlibat iha ne'e, entaun Ferik hanesan kala haree tiha ha'u kleur tiha. Ha'u husu primeiru, ha'u husu bee. Tanba ha'u la tahan loos ona, ha'u husu tiha bee. Sira lori tiha bee Aqua gelas ne'e ida mai ha'u hemu tiha, ha'u hemu tiha. Ha'u husu tan fali, iha fali bapa ida fali, enfermeiru ida hotu mak dehan hanesan ne'e, nia dehan lalika fó bee ida, tanba be raan sai barak ne'e, sira hemu bee, orsida sira iis bele kotu. Hanesan bapa ne'e tahan tiha. Entaun be tia kala haree mai nia koñese ha'u, nia haree nia koñese ha'u. Entaun nia hanesan finje mai, nia hanesan nia finje mai tuur tun tiha. Nia bisu-bisu ba ha'u-nia tilun, nia dehan hanesan ne'e, "Ó Fina ka?" Ha'u dehan sin, tia, ha'u. Ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e, tia labele ko'alia ho ha'u, orsida sira hatene. Entaun ha'u hasai de'it ona be, ha'u dehan tia. Be, ha'u hasai de'it ha'u-nia karteira ne'e, ha'u tau ha'u-nia kadeli ida, ha'u-nia brinkus, ha'u hasai tiha, ho ha'u-nia relójiu, ha'u-nia tersu. Ha'u sai, ha'u tau hela, tersu la tersu, ha'u tau ha'u-nia bolsu, ha'u-nia karteira ne'e, ha'u entrega ba, ha'u dehan tia. Tia lori ha'u-nia karteira ne'e ba, pasti sira mai husi foho, sira mai husu tia, tanba sira hatene dehan tia iha ne'e. Entaun ha'u entrega tiha, nia dehan hanesan ne'e, ha'u dehan tia, ha'u labele ona, tanba ha'u-nia iis atu kotu. Entaun nia dehan hanesan ne'e, ó reza. Ó reza de'it Amadu Jesus. Ha'u dehan tia, ha'u reza mós, ha'u reza la di'ak ona, tanba ha'u-nia iis iha ne'e ona. Ne'ebé ha'u hanesan, tia, ha'u fó de'it ne'ebá, tia hatete dehan katak, ha'u mai mak ha'u-nia iis kotu iha ospitál. Entaun ferik hanesan nia tanis, nia dehan hanesan ne'e, labele ko'alia hanesan ne'e. Ha'u dehan tia hamriik tiha. Tia hamriik tiha, tia lalika, labele tuur iha ne'e. Nia hamriik tiha, depois nia hanesan halai ba bolu fali be doutór, sira lori fali soru mai tau ba ha'u. Sira lori soru mai tau tiha ba ha'u, hanesan ha'u desmaia fila fali. Tau tiha soru ne'e ba ha'u, soru ida sira halo hanesan lalais, lalais, soru ida hotu kedas. Atu tau fali, fila fali ida maka tia kala ba halai ba hanesan ko'alia dehan be, dokter be tolong lalais tanba pasiente ne'ebá ne'e, be sá, labele ona. Ne'ebé dokter bele, depois dokter beda ne'e ida de'it. Nia ida de'it, nia mak tenke halo operasaun ba be. Iha responde iha loron ida-ne'e. Entaun loos ona, doutór dehan entaun haruka ba lori nia tan mai. Ne'e maka, sira mai hi'it ha'u, hi'it ha'u lori tan ba, lori tan ba, ha'u hatete hela ba tia, ha'u dehan tia. Tia bá buka hela plástiku ida lori mai para ha'u-nia roupa raan sira-ne'e ne'e, tia foti lalais, tia lori ba rai tiha uma, sira mai karik foti ba. Komu ha'u tama ona ba, bala kan tama iha ha'u-nia be ruin ne'e, bala nia sikat hanesan ne'e. Nia sikat, bala ne'e tama iha ha'u-nia ruin leet ne'e, ita konsege hasai tiha bala ne'e. Hasai tiha depois sira uza fali tubu ida, tama iha ha'u-nia sorin ne'e durante loron tolu. Entaun hasai tiha roupa sira raan ne'e, sira fó hatais fali ami ho roupa ospitál nian ne'e, iha lipa ho uluk, kamizola mutin be mane sira-ne'e, mas pasiénsia ita tenke hatais entaun ita iha situasaun ida. Entaun, hotu tiha sira lori ha'u sai mai, tama fali ba baixa iha tama ba be laran ne'e ne'e, sira fahe rua. Sorin ba fali, sira ida ne'ebé hanesan kanek kmaan kmaan, sorin mai ne'e ami ne'ebé kanek be grave. Maibé ami hamutuk be 91. Inklui feto ami na'in-haat. Feto ami na'in-haat. Entaun, hotu tiha, sira hanesan fó tratamentu, maibé, maske hanesan ne'e, mas iha kalan, dia 12 kalan ne'e, ami sei hetan intimidasaun nafatin. Maske sira halo ona tratamentu, depois altura ne'e 744 mak bá fó seguransa ba ami iha ne'ebá. Maibé kalan, kuandu ahi mate, altura ne'ebá ne'e, la hatene alin sira kala sei idade sei ki'ik. Kalan ne'e sira halo hamate ona ahi. Sira hamate ona ahi para lori sai ona ita-nia maluk oan sira mate be iha mortuáriu ne'e. La hatene lori sai ba iha ne'ebé. Mas, com certeza ahi sira halo mate. Tuku 6, por volta de tuku 6, tuku 7 ne'e ahi mate ona. Entaun iha ne'ebá, altura ne'ebá, maske ha'u hamutuk ho ami feto na'in-haat, hamutuk ho sira mane ne'e iha ne'ebá. Entaun, iha maun ida, maun ne'e agora sá, nia servisu security iha be Hotel Timor. Nia maun ne'e naran Augusto, nia ema Same. Entaun nia koñese ha'u, nia dehan, "Oh, amu Rafael nia sobriña." Entaun husi ne'e, nia komesa hanesan, nia hakbesik mai, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u dehan maun, tanba sá mak ahi mate. Nia dehan be, imi toba reza de'it, tanba ema lori sai ona ita-nia maluk oan sira-ne'e, mate ne'e. Entaun nune'e, karik sira lalin mate ne'e to'o hotu maka ahi ne'e foin lakan iha, besik madrugada ida karik. Kuandu mate sira-ne'e sai hotu ona mak foin sira halakan fali ahi. Entaun, iha dadeer, dia 13, Dom Carlos bá, sá bá vizita ami. Dom Carlos bá vizita tiha ami, Dom Carlos husu ida-idak, ida-idak dehan ida-ne'e kona tiru ka, kona baku ka, nia husu ida-idak, ida-idak. Entaun, ha'u uluk komu la'o hela ho Amu Rafael, ami iha Same. Entaun, Dom Carlos koñese di'ak. Koñese di'ak, be, komu nia hatene ona dehan ha'u ne'e eskola iha IPA, be nia bolu ha'u ne'e ibu guru. Entaun nia tama nia dehan ibu guru, ibu guru mai halo saida iha ne'e. Entaun dehan hanesan ne'e amu reza ba ami ka. Ami agora hanesan ne'e dehan losan. Depois nia hanesan ne'e dehan losan. Ha'u reza ba imi, imi mós to'o ba iha ne'e labele haluha reza.